Кини хайдах да сирэйэ-хараҕа бэйэ дьон киһитигэр ыалдьыы диэн буолбатах. Син биир хайда эрэ хайа өттүнэн бу атын киһи буолла да кыайыахтаахпыт диэн буолбатах. Справедливо көрөллөр, суттуу сатыыллар. Мин санаабар оннук. Бүгүн буолла бу күрэхтэһиигэ дьон бөҕө мустубут, трибун бүтүннүү ортото туолан турара наһаа үчүгэй. Уонна биһиэттэн бу манна биһи көрөбүт билиҥҥи кэмҥэ бу күннэргэ бастыҥ тустууктарбытын атын иһиттэн кэлбит Ол Австралияттан иин диэбит курдук, ити Таджикистаҥҥа барбыт Австралия иин диэбит курдук, дьэ бастыҥ тустууктарбытын, Олимпиадаҕа кыттыбыт уолаттарбытын иһин дьэ көрөр баҕалаах дьон бөҕө үрдээн тосуллан кэлбит көрө-истэ астына. Ону буоллаҕына дьэ туох бүгүн бу бастакы күн. Онон була дьэ мантан киэһэ өссө үчүгэйдик дьэ полуфиналлар иһин буоланнар дьэ тыҥааһын күүһү.